Dobro nowina od Jezusa podług Mateusza. Pierwsze tłumaczenie na śląsko-gotka z oryginału. 7 rozdział. Nie osądzajcie. Nie osądzajcie, co byście nie byli osądzani. Bez to jakim sądem sądzicie, sądzeni będziecie. I jaką miarą mierzycie, odmierzone wam będzie. A czemu widzisz dżizga we łoku twojego brata, a w twoim łoku belki nie widzisz? Albo jako rzekniesz bratu twojemu: dej wyciepać dżizga ze twojego oka, a uzdrzeć nie możesz belki we twoim łoku. Hipokryto, wyciep no i przód ze oka twojego belka, a tedy klarownie ujrzysz, co by wyciepać dżizga ze oka twojego brata. Nie dowejcie psom tego, co święte, i nie ciepejcie byrków waszych przed wieprzki, co by nie podeptały was szwajami i kej się obrócą, nie rozpruły was. Proście, a będzie wam dane. Szukajcie, a znajdziecie. Klubcie fest, a odewrzone wam będzie. Toć każdy, co prosi, bierze, a tym, co szuko, znajduje. I tymu, co fest klupie, będzie odewrzone. Abo w to z was je człowiek, którego jego syn poprosił o chleb, a tym poda mu kamień. Abo o ryba poprosi, a tym poda mu szlangi. Toż jeśli wy, leda są żeście złe, poradzicie dobre gyszynki dawać swoim dzieckom, to o wiele bardziej wasz ojciec we niebiosach do dobre tym, którzy go proszą. Złote prawidło. Toż wszystko, co ino chcecie, co by zrobili wam ludzie, to i wy im zróbcie, gdyż taki jest zakon i proroki. 2 cesty. Wchodźcie bez knap tor. Bez to, iże szeroki je tor i wielgo cesta, kierok ludzi ku zniszczeniu i wielu wchodzi bez nia. Gdyż knap tor i zmniejszono cesta k ludziom do żywota i niewielu je tych, którzy ją znajdują. Łoszydne rechtury. Dejcie pozór na łoszydnych proroków, co przychodzą do was we obleczeniu byrków, a rań są wilkami haratliwymi. Po owocach poznacie ich. Zbierają ze sztachlów cyntki winogradów, albo ze flancków kerekują figi. Każdy dobry strom dobre owoce rodzi, a zły strom złe owoce rodzi. Nie może dobry strom złych owoców rodzić, ani zły strom dobrych owoców rodzić. Każdy strom, co nie rodzi dobrego owocu, jest ścinany i we ogień wciepowany. Beztuż po ich owocach ich poznacie. Richtig uczniowie. Nie każdy, co mi godo Panie, Panie, wlezie do niebieskiego królestwa, ale ten, co łonaczy wola mojego Ojca, co je we niebiosach. Wielu rzeknie mi w tym czasie: Panie, Panie, prorokowaliśmy we Twoje miano i we Twoje miano demony wyciepowaliśmy i we Twoje miano mocka wielkich dzieł zmajstrowaliśmy. I tedy im jasno rzekna: nikej żech was nie poznał, biercie się ode mnie wy, którzy majstrujecie trestne łone. Dobro i zło budowa. Toż każdy, co słucho tych mych słów i łonaczy je, będzie jako usądny chłop, co zbudował swoja chałupa na skole. I spod deszcz przyszły rzeki, duchnęły wiatry i czasnęły we chałupa, a ona nie padła, bez to, co wystawiona była na skole. I każdy, co słucho tych mych słów i nie łonaczy ich, będzie jako głupi chłop, co wystawił ta swoja chałupa na piosku. I spod deszcz, i przyszły rzeki, i duchnęły wiatry, i czasnęły wy ta chałupa i padła, a upadek jej był srogi. I stało się, po tym, kiedy Jezus zakończył te słowa, co udziwili się ludzie na Jego nauka. Bez to, iże nauczał ich jako ten, co mo siła, a nie jako ich uczyni w piśmie.